Twi Tukunani Thangwi Thwikha Khoroksa Borok Bini Mung Niranjan Malakar Patimung Fotikrai Thanani Saidarpar Katatila Amchaio Patimungni Koktwma Mankhe Patimung Thaio Thangwi Twio Fire Service ni Adongrok Aboni Mankkwthwi Khochawi Fotikrai Sakham Nogo Twlangmani Koktwma Patimung Koktwmani Bisingtu Shaiman ka Fotikrai Thanani Saidarpar Amchaini Tongnai Niranjan Malakar Mung Khoroksa Borok Twio Tukunani Thangwi Koktwma Fiabat Nogo Kifli Sogwikha Amani bai Nongni Borok Nai Tongnani Chengkha bai Thago Amchaini Lukorok Twio Konaro Kufungsak Nugui Fire Service ni Adongrok Khoroksa Koktwma Abai Koktwma Mankhe Fire Service ni Adongrok Thangwi Mankkwthwi Twlangmani Fotikrai Sakham Nogo আমাদের এলাকার নিরঞ্জন মালাকার উনি মির্গি বেমারি রোগী সানে এসে একটা দুর্ঘটনা ঘটছে মারা গেছে এখানে ফায়ার সার্ভিস আইছে আইয়া লইয়া যার হসপিটালে ফটিরা হসপিটালে বয়স কতটুকু হবে বয়স 38 Patimung nongni borok khobe amchaini lukroni bisingo nuksakha khakhamung patimung israpsani bagi nuksakha flaka fla Bureau Report Chini Khorang